Nini birta thanbang Phiding Me Ronghangpi pen kardom pajir iklo. Non abirta arjupon ik sinang. Rangsali arat tovar keheno pen nangpajoktha pusi EM Richard Tokbi aphan kachiningri pon. Pirthe monit rengtik ke majok ta rengmesensi kar-i puke majok ta chinilo. Lapen chethan ta joklotlo. Lasi kedukdet arat atum sitame chojor cholang bepar beha pen sitame hemtun ke chepangreng-ilo. Bonta bepar beha punon, chojor cholang ahin punon, ilong pen ilong kepaleji aphan ke tovar abang kemesen nangji akenangsot do binong. Bonta lahai akesung ke ilitum Karbi Anglong ke chethan sita un-elo. Lasi masap bak atangka mate isi bak a-scheme nangpanong pira kemesen atovar abang nangpaletha pusi Duarbagori MAC constituency along dodunkok Rangsali arat atum pen local MAC mate KAAC Education EM Richard Tokbi, Deputy Speaker MLA Dr. Numal Momin lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan pherangke athengno nangchiningridun. Kaziranga pen Reson Ingti, TK News. Aphrangsi nanglimen abang chethan tha. Nelimen Gobin Rongphar. Ladak arong abang ke kopi arong ni ho? Dak abang Terang arong. Terang arong. Area ke pilo dak ke ho? Area ke heri Rangsali. Rangsali le. Rangsali, nanglitum abang ke Terang arong. Nelitum abang Kro arong. Kro arong anai. Tangte labangso atovar ke nanglitum lapen akaprek atovar kachehilaji lason dolang ma, ha hithi ruwa an? Akaprek atovar ke avelo nelitum ke. La-anlo ke di? Aso atovar ke la-anlo nelitum. Tangte labangso atovar langbung langphet saide nelitum non theklong ta laso aputhak nangli pisi puji? Pu mane tu ka athai ke avelo, alam ke laso ateng avelo, nelitum ta pusi dam arelo vang arelo, atovar masi pon virang detlo ke jo. Oh. Tangte arlong bali ke kaiketa pon ver cholo nangtum pathok the ke ladak ke? Pu ta pulo pu ke sitame bang thok vang de ke pulo. Mantu ne pen thokpo, ihum thokpo. Ako mantu ne ting ne jang pen hum lason jat pinam ting ke gari kaike masi chelat mati. Oh, kaike ta chelat ke. Te ladak arlong bali kiphur ke nelitum theklonglo. Gari kepon do. Tangte ladak labangso la, ladak arlong kiphur along nanglitum arong pen kacherapdun abang do ma? Nelitum arong pen kacherapdun abang ke ave labang ke. Oh, tangte la sangti arlong kiphur pu la malik kachesong atum mama atum nangli than thekji ma? Labang neli ta neli dak non neli ningkan hini ne dolang neli do he. Oh. Neli ke ne ke Kakojan si do mati. Oh, oh. Non Kakojan pen dak na do neli ningkan hini lo si amen ma neli la-an si namde. Kalang ke di. Ante labangso atovar kachehila pen nanglitum sungpiklo ke di? Oh, lason pen lo. Mane sung ma sungse laso? Sung abang sungchet lo, hisap abang dure chet lo mane. Kalang ke di. Ante labangso atovar chehila jason laso det un-edet laso gari pine kepon lason avarsai me ma laso atovar ke? Mane ambulance lahai pine kepon. Ambulance pine abang ke vang ke vangve pupe he vang. Sitame halaso jitu hala dukan do mati hadi. Oh, oh. Hala arleng an ho. Dak pen anpar ke hapan kedam ne lo. Kalang. Anke halaso dak pen ke jeniba emergency so det pusa dak pen na charchong system lo nelitum. Oh, acha. Tum ta aphrang ta hingdukpiklo tame nelitum non putar so pen suli bom la. Tame nelitum ta kesuk un-e pu non hat dak pen hem pen nangkacharchong jasi vanpo. Kalang. Vanpo anke ladak an gari nangtonkokpo, lasi thaponpo ako mo. Kevan thuta anke ladak pen sa kacharchong ponthuji. Ante labangso atovar kehingno along aret ke la sangti arlong kepon along aret la tame isi lo ke di? Lasi isi ke dolo. Oh. Sitame ajahak ke la methang laso kechomodadun thekthe lahai apotlo. Kalang. Pen bang ta nangrap pine ta lahai ta anke kom apotlo he. Kalang ke di. Lahai apotsi nelitum lason atovar kecheleng siksa hoilo. Oh. Oh, yan lo. Lasi nelitum ta chiningrilo. Nang government ta nelitum ansose nelitum aphan nangrap thu nanglang thu asonte. So atovar nelitum kecheleng aphan ke asap un muchotji bon. Oh, yan lo. Oh, oh. Te na arlong bali kiphur are ke nanglitum a tentong longle kechipidun ma, arlong kechipidun ma kali? Ajahak atum abang chipilo tame nelitum abang pidunde he. Tame ajahak atum abang pidunlo, nelitum abang pidunde. Pidunde la nelitum abang pidunde ta ajahak atum phu. Phu lo pilo anke nelitum ke anke kopusi abang longle ke pudun ko mati. Pudun. Tangte labangso arlong bali kiphur kepon atum thok kangtha ajat tha nanglitum pudunde ma? Ajahak atum ke abang longle pudunle pupe te nelitum ke pudun sitame. Nelitum alam arjudunde la he. Nelitum ke pudunlo dak lo. Oh. Hala longle hem pudun nang hi pudun nangpo. Tangte la sangti arlong kiphur atum aphan nangli ahin pen pilo pudunji? Lahai atum aphan abang ke alangtum ta keduk det apot chongda chongda nangkoklo. Tame tovar abang le alangtum chebonai pon bongso ne mesenji. Ko jalo nelitum ke. Neli ahin abang ke. Oh, oh. Lasi la-ansi neli nangtum aphan. Oh, tangte la ilitum a local MAC lo, mate nang EM lo, Richard Tokbi aphan nangli ahin pen pilo chiningri pon kangtung? La alangliphan abang ta nelitum ke local lo mati. Lalo. Nelitum aphan ta asapso nangkelang pon bor-i chot tovar ahin abang. Ason kaprek nangne nelitum ke la tovar ahin abang nelitum aphan nangrap pon asonte nelitum mesenji pu jalo. Hadak isi dolong dolang jo. Hadak ta aphrang nangbonai pilo tame. Kebonai abang ke nelitum ke chinidundelo, komjuro hoi ne kopine. Amatsi anke lang nangthelo pon railo lason. Athak abang lason chaptai si kedon jalo. Oh, komantu lom lo laso pon nangpi abang ke? Chu ningkan hini ne dolo di. Oh, la-an ne amui dolo. Anke non abang ke ako ave thudetlo. Lasi netum aphan abang ke lason akerap le nangpi puson de. Netum ke ning arongpik-i pu yan le. Rongmongve Bibia Kro arong adolong jotjot Nahorlangso Baptist Church amondoli atum kaselam pon. Lakha 16 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve Bibia Kro arong along kedo dolong jotjot mate hanging bridge keheno parpik ajok hithi kedun kedam kevang lapen osomar aphan school kachethon kachevan kacheleng atum bangso adolong jotjot kevak keheno ajok lang along keklo aphong aphong sitame doponlo. Lapen bangso adolong keheno sorkar mate KAAC atum sitame jasemet local MAC Kache Rongpipi lapen MLA Dorsing Ronghang atum nangselam piji ma pusi tovar cholangdinglo. Athe birta along sitame bangso adolong heno-o anpinlo puta aphong aphong paklanglo. Bonsita jat kaselamji angring kave ajok non angko kepamesenji pu-an ke kali sitame asapso bake mepo pura Bibia Kro arong Nahorlangso Baptist Church amondoli arat do-an lapen pastor pen danglok mena atangka pen selam ponlo. Lapen KAAC along kethe kiding atum aphan jasemet local MAC Kache Rongpipi aphan prapjin pen selamvek nangpo pusi ongdung arat atum choningri pon. Lapen nangselam pipo puta ning chepathe pon. Lapen jongsi nangselam pipe pulote apor ahutsi nelitum rat ta kaprek avarsai matha pon nangkokpo puta KAAC mate local MAC Kache Rongpipi aphan pachini pon. Athe kedamtang MAC election ahut sitame non local MAC Kache Rongpipi bangso adolong nangselam piponpo pusi nangchechak pon. Lasi non hai pondet aphi nangpangkreve pute amena atovar kachepangram asonsi man pondetpo. Athe nonke aphrang akai ason rat atum ta chepaludundelo puta hadak arat atum pen ningje pon. News report, TK News. Chapini nanglitum bangso asai kedeng pon mate bangso la hanging bridge jitu kaselamji pu nanglitum rong isi pen chirung ba nanglitum pen pu patil pi ponsi bangso akam keklemji pu aphuthak alam nanglitum lamthe si nephan ningje. Lalo, pini nangtum labangso channel pen ajoksi ne nangtum aphan akero pi parpiklo, labangso channel pen ajok netum akemang, apa netum akenang ateng nangtum kadokave bangso Karbi Anglong solangdo atum aphan nangtum athudi netum aphan kenang ateng pachini aphansi nangtum aphan ako choningri pon thulo. Lapen netum aphan akero pi parpiklo, nangtum pini netum labangso program kedenglo, nangtum nangchetongdun apot. Si netum akemang, lapen netum aksa labangso asai kedeng pon ke lahenlo. Kedamtang election aphrang netum EM Kache lo, Kache EM barim, Kache alangli ta pulo je labangso aphrang aphrang netum repairing abang piji pulo. Seta pini netum labangso repairing chonghong un-esi. Pini arni an ta labangso repairing klem pipe netum choningri ba netum akar-i ke lahenlo. Si chonghong un-edetlo, si non penang atum labangso dolong keheno pen ajok netum school kedun, oso riso ejang atum ba osomar atum ta kesiksak do. Lapen kedamtang la barikha esek abang ke netum sungpik hangja. Athe ke non Rongmongve, apa Rongagora asor an ke lasi kevanglo, so tovar isi avelo. Pen ho lapu netum non la pakka bridge ke dolo tema, seta itum hapu ke dam ai. Lapen itum apon ke kedunji aphan ta asiksak do. Netum ke school pen pulote langse keteboklo, labangso tovar si netum ke kenanglo pusi. Pen netum mathalo to hajan sorkar atum le non ma nangklem pi thekthelang seta itum la rong isi lo. Netum la kadokave mondoli hoi netum mathalo, tumi si chingvailo je asap pen itum labangso welding kori prusna ingchin iplak plak plak ni ba lapu denra itum ne motorcycle pon krai ba osomar kedun kedam gari motor pupedetlo seta cycle pon anke isi me muchot asai klem pon senang pusi itum chingvailo, lasi labangso asai itum deng ponlo. Lapen itum la kadokave mondoli kachingvai sar pensi itum klemlo. Pen itum la kadokave la welding kori aphan mona itum aphan paklanglo. Laso welding machine pen itum chevanlo, non asapso la current aphan si chonghong si itum sangprong. Nanglitum ke konat mondoli abang iklo, men, mondoli men than itum ke Nadorlangso Baptist Church pulo. Kalang di. Ante non nanglitum la sorkar atum aphan lang, nanglitum puthot pilo, non nanglitum kachiningridun kangtung lapen nanglitum kipudun kangtung ne? Netum labangso non netum Karbi Anglong Autonomous Council arleng kethe keding atum aphan kachini kangtung ke lahenlo. Non netum ke pamesenji pu ke un-edetlo. Athe itum arideng tangka ave pusi. Maso jo malomso sala osomar kedun kevang, kedam kevang, school kedun kevang aphan netum asapso arehai longji meme pusi klem, seta kadokave pamesenji aphan ke netum arideng tangka ave pusi EMC anung aphan chiningri ke lahenlo, next netum aphan labangso mesen pen nangkiri kim nangkerang pidi himasi netum ahin pen chiningri ponlo. Tangte nangtum ini labangso hai longji meme pusi klem, seta kadokave pamesenji aphan ke netum arideng tangka ave pusi EMC anung aphan chiningri ke lahenlo, next netum aphan labangso mesen pen nangkiri kim nangkerang pidi himasi netum ahin pen chiningri ponlo. Tangte nangtum ini labangso pini laso akam keklem along budget ko-an bak damji? Budget ke nelitum non la hala welding a-machine lapen kadokave hajira pen katumi nelitum chingvai ateng pulo tangte suri 15 bak nai. Suri 15 bak dei. Lasi lason thak damtang tame la jitu lang kethe dihu along tame ilitum kachinghon MLA Ronghang Sangho ke hai tame lahai aputhak alam penang an chechak kang, laso aputhak alam nanglitum sabak pachinidun-ikji ma je alangli kachechak ateng pen kepachun pame kaji aphan. Si lalo, si non nanglitum labangso channel pen ajoksi ako puthot nelitum kachoningri thu ke lahelo. Alangtum chechak kanglo, pen klemji nelitum ningthelo, alangtum klemvekji pu abang nelitum ningthelo. Seta non mamat ke nelitum along labangso kachetheklongdet pen apotsi agano to rong asor ke laso si hithi borwa kedun ta laso tovar si avelo. Lapen Somar school kedun ta laso tovar masi itum ke siksak dokok apotsi agano seta sorkar atum nangpi thekthelang, ba nangpi thekthe ako seta itum labangso abang asai dengpon rai asap bak ne lapu asap akela kevak mokha ingthin puri puri nang pusi nelitum labangso dengpon. Seta nelitum ningthelo labangso abang ke government sor ta nangklempivekpo pusi ningthelo. Tangte la non nanglitum abang ke government sor nangklempivekpo pu non ko nanglitum ning chepathelo. Jongsi nangklempipedet pute nangtum kopilo? Jongsi nangklempipedet pulo tangte nelitum ta isi abak ke a-program abang dengpon suna kokpo. Di labangso arat atum chechakdet pen jongsi klemkedet pute nelitum ta mo la non kevangjilang, non ke alangtum election ta vangbomlo, si labangso election ahut nelitum ta ison abang ke akaprek atovar matha nangkokpo. Kalang, kalang dei. Ta. Choro parlo.